Hola amigos, bienvenidos a un nuevo video de Sugar Rush. Estamos jugando no importa amigos, no importa. Ahorita le hicimos aquí unas quitas. Es la primera vez que estoy jugando. Y pues ahorita todas las monedas que llevo son 1000 y algo. Amigos, ayúdenme a cumplir el reto de 1000 likes.
Mano, otra vez me acaba de llegar eso del escudo profesional. Dice que amigos, que no se les olvide dejar su like. Cuando no, ya se me acabaron las oportunidades. Adiós. Espérense, amigos. Espérense. Ahorita les voy a decir algo. Que les digo que si me pueden ayudar a llegar al reto de los 5000 likes. Dejamos este video.